What's up mga karuba? Titrivia tayo itangal daw ket tipakistorya anti Marcos Hall of Justice. Ditamyan ng Tilawag City Hall ken lawden nga bagatan ti Kapitolyo. Dinagad na nga idideta ket haan nga Marcos Hall of Justice. Dinagad na deta nga dati ket Cárcel Pública. Cárcel Pública. Narami diso na idi panawet ti Espanyol babaen ti Royal Audiencia. Isu ti Supreme Court idi panawen ti Espanyol nga indadauluan met ti presidente nga gobernador general idi. Ti met miyembro ti Supreme Court ket dagitay oidores. Dua ti fiscal idi para kadagitay criminal cases ken para kadagitay civil cases. Idi 1893 ada territorial audiencia babaen ti Royal Audiencia nga na-establisar ije Cebu ken Vigan dagiti miyembro ket isu dagitay makungkuna nga associate justices ken mabalin nga agapila ka dagiti criminal cases. Okay, apay nagbalin isu na nga Marcos Hall of Justice gaputa idi ubing ni President Ferdinand Marcos dinipendaran na ti bagbagina nga naakusaraan isu na nga nagpapatay ken ni Julio Nalundasan kalaban ni politiko idi ni father na nga ni Mariano Marcos. Kabayatan nga na ibalod dita, nag-review isu na para iti bar exams. At nagbasbasa isu na ti law idi. Hindi ko nagbalin nga tap na chair ti bar exam ni Apo Makoy. Kasi ti kinalaing na, kasi ti kinasirid na. Ket, idi nagbalin isu ng abogado. Inabogaduan na ti bagbagina, isang ti Supreme Court, ken na-acquit kadaytay kaso na. Okay. Di ba? Bongga. Kasi iti nakapimpindas nga pakaseritaan ti Marcos Hall of Justice. Dapat ano lang siguro makasao o dagiti pader na o dingding na. Ije Marcos Hall of Justice di takit may istorya na siguro no kasano ti kinasirig, kinalaing, dahito yung kalaingan nga presidente ti pagilian tayo nga ni Apo Ferdinand Marcos. Okay, shock ni Apong Glenn sa kumata daman na adal yung asang gabasitan. Yo, peace out. Bye-bye.